hot ag make a great mix called let's go agus turquoise. Hot Is bra am an tra. Hahan sé an nuair a bhí am dethar ag an trálam agus nuair bhí mé san isceile má bhamí agus má daddy. Is mála ag dhéanamh caisleáin ganamh. Can spéiclí gréine ag an trá. Is me sé líam agus crothíim. Is me sé Francis agus Crohíam. Is me sé Amelia agus crothíim. Is Miss Olivia agus Graham. A raig an go dtí an seo.